vei keda na siga levu nikua. E cavutu mai na koro Namalata, ena tikina ko Tavuki, ena yasana ko Kadavu. Vakawati vei ira na dina talatala qase Elina Kikau. Ono tiko na isolisoli e bless-taki rau kina na Turaga. Talatala qase e cakacaka vakaqasenivuli ena koronivuli o Ratu Ravuama Vunivalu Memorial School mai Mokani, ena yasana ko Tailevu. Veiqaravi tiko na wasewase ko Bau. Da biuta vata na ligada ni da kidavaka na bula i talatala qase Manasa Kikau ena siga levu ni siga nikua. Praise the Lord. Ka vaqo na Maciu 6:33. Ni dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, ni qai soli mai kina ikuri vei kemudou na veika kece ga oqo. Toro na gauna vinaka oqo, vakavinavinakataka vakalevu na Yalo Tabu ni Kalou ni vakataramu mai duri nodra platform na qase levu mo mai wasea kina na ka e cakava na Kalou. Na vica ga na siga sa oti, au raica kina na liga ni Kalou. Vakavinavinakataka vakalevu na nomuni bula, sir, ma'am, na nomudrau vakatara mo mai duri na nomudrau platform, mai wasea ga kina na veivakurabuitaki ni Kalou e cakava. Vakabibi na vica ga na siga sa oti mai na koro au susu kina. Vakavinavinakataka niu sarava na liga ni Kalou ni dodo ena mataka vinaka nikua. Vakasaga vakatolu na noqu tukuni yalo. Matai ga, veivakarautaki ni Kalou noqu lako yani, noqu lesu mai. Kena ikarua, na ka e cakava na Kalou mai Kadavu, na veivakalotutaki. Kena ikatolu, na ka e dau ciqoma na tamata na gauna eda vosataka kina na parofita lumuti ni Kalou. Au na tukuni yalotaka na mataka vinaka nikua. Na gauna sa taro advice kina vei na noqu boso, EM, PE. Sa taro advice vei ma'am niu via baleta na boss ni Mango, Siga Vakarauwai. Sa tukuna mai na biuta cake sara vei ma'am Global Director. Sa biuta mai na directive o ma'am Global Director, au meu sa gole i Kadavu. Me lai laurai na neitou cakacaka na convention. Au sa vakaio, na gauna au vakaio kina, 10 vakacaca ga na dola tiko noqu taga. Praise the Lord. Siga Vakaraubuka na 22 ni siga e caka dua na soqo mai Mokani. Sa set up taka kece na sound system i koronivuli. Sa tatau mai vei na noqu qasenivuli liu. Sa tukuna vei noqu qasenivuli liu, Master, gole, qori ko lako na koro, kua ni leqataka. Sa apply-taka noqu leave, 1 week, leave without pay for 1 week. Au sa gole mai. Na gauna au biubiu mai kina Mokani, au yaco mai tauni Nausori. Na timing wale ga e keirau sota vata kei dua na turaga. Turaga oqo gole sara tiko mai Naitasiri. Keirau sota, keirau sa veimarautaki, lewe ni lotu tale tiko ga. Au kaya sara vua niu gole tiko mai Suva meu mai sauma noqu vodovodo. Na noqu tukuna tu ya, tini ka vica ga na dola tiko noqu taga. Praise the Lord. Au sa tukuna sara vei koya, au sa lai vodo veni, sa tukuna o koya, kua, drau vodo taxi. Loma ga ni taxi, veiwekani, se vodo tiko ga sa kaci mai o na turaga oqo, vuli tale ga mai Matavatucou, gone tiko vei au, Obi, qori dua ga na sede veivuke dua ga na golegole i Kadavu. Sa tara ga na ilavo, biuta noqu taga. Lako tiko ga mai na taxi ya me na cauravou oqo e gole sara tiko mai, mai veilewai, lako mai na vale veilewai i Suva. Sa voleka mai na vale veilewai i Suva. Tara tale mai o koya e dua na $50, solia tale mai vei au. Qori na sau ni taxi kei na veisau, sau ni kemu vakasigalevu. Na taxi oqo, veiwekani, mai Nausori, na government building, na rai jeti sara. Au raica na ilavo e 150 na dola e sotavi au ga na loma ga ni taxi. Au vakaio ga niu lomana. Talairawarawa na bula ni veiliutaki, au lomani ira tale ga na wekaqu me ra bula i Kadavu. Lako tu ga ni a sobu na taxi, sobu na vodovodo. Sa lako mai, sa sega ni kila na cava meu cakava. Au raica na liga ni Kalou ni dodo, veivakurabuitaki. Na noqu sa yaco i Kadavu, sa voli so na ka e voli mai vua na 150 na dola ya. Sauma ni vodovodo, sauma ga ya one way ga noqu lako ga yani. Noqu lesu mai, au sa tukuna, Turaga, noqu lesulesu mai, kevaka kemuni sa cakava noqu lako i Kadavu, kemuni vakarautaka noqu vodovodo, noqu lesu tale ga mai, au vakabauta ni kemuni na vakarautaka tale ga noqu vodovodo. Noqu lesulesu mai, veiwekani, veivakurabuitaki tale ga na Kalou. Sa tiko mai Kadavu, voli tale so na yalalai, vosa sara tu ga noqu taga. E 10 tale ga vakacaca na dola. Sa tiko mai Kadavu, dua na ka e vinakata na tinaqu, solia vua na 10 na dola. Na dua na yakavi ni siga keirau sa gole vata kei dua na talatala qase, na koro Namuana. Gauna lululu kina vei dua na vugoqu, tara na coins kece, vo tu na noqu taga, solia vua na vugoqu ya. Gone lailai. Sa qai sega sara tu ga ni dua na ka e tu na noqu taga. Praise the Lord. Siga Vakaraubuka, kele yani na fiber. Ra kelekele na fiber, ra lai dua ivolivoli, sa ra lai volitaki ika. Dua na turaga ni Drue, dua na koro mai Kadavu. Keirau sa sota, keirau veimarautaki. Tarogi koya tu na koya se qai lesu sara ga mai na volitaki ka. Dela ga ni rau veitalanoa, solia mai o koya vei au dua na 20 dollar. Tukuna, turaga, sa qai vo e 24 dollars. 44 na dola ivodovodo ni waqa. Praise the Lord. Siga nanoa, sa lako mai, sa vakarautaki na iyaya. Sa keitou lako mai na vanua tiko kina na valenilotu ni NCF. Dua na noqu momo ko a gone vei na. Au duri tu vakadua na yasa ni twin cab, sa caiuri mai o koya, vaqarai au mai. E tu kaciga mai o koya, Nasa. Sa lululu mai vei au, sa vakila na ni tavasa na ligaqu. Praise the Lord. Solia mai o koya dua na 25 dollar. Praise the Lord. Turaga, vinaka vakalevu, au sa yaco i Suva. 44 dollar na ivodovodo. Veiwekani, veiwasei tiko qo, na Kalou qo, koya e Kalou veivakurabuitaki. Gauna au sa raica na 45 dollar, au sa, turaga, vinaka vakalevu. Loma tiko ga noqu wavoki tiko ga, sa lako tale mai na noqu momo qo. Solia tale mai o koya dua na 10 na dola. Tukuna o koya, lai solia qo vei dua na cauravou dau meke. Rairai vinaka vei au na noqu meke, na cauravou damudamu. Na nona meke rairai vinaka vei au, Mission Boys. Solia mai o koya dua na 10 dollar, dua tale 10 dollar, qai solia tale mai o koya, qori me ikuri ni nomu lakolako tale i Suva. Dua tale 10 dollar. Dua na vokete e soli tiko mai vei au, meu kauta mai meu biuta na freezer. Au sega ni kila na isau ni freight. E dua na vokete na loma ni freezer. Praise the Lord. Baleta au se qai vodo tale ga vakadua na loma i Viti, na lako i Kadavu, qai lesu tale ga mai. Sa oti se walu na yabaki, au qai lesu tale na noqu Malata. Vinakataka na Kalou ni vakatara dua na opportunity meu lako. Sa lako mai, sa mai sobu na vodovodo i waqa. Sa tarogi iratou na veiqaravi waqa, e vica na freight ni vokete me biu na freezer. Ratou sa tukuna mai e 10 na dola. Praise the Lord. Na 10 na dola ga ko soli mai ya, veiwekani, saumi tale kina na freight. Baleta na vokete. Sa qai vosa sara tu ga vei au 1 dollar. Praise the Lord. 1 dollar ya kauti au Mokani, au lesu mai. Kele mai na wavu na bogi. 1 dollar ya kauti au Mokani. Kauti au lesu tale mai, mo mai tiko tale i ke. Mo mai tukuni yalotaka vei dua na taciqu, ganequ, ni ka dina na cakacaka ni Kalou. Ka saulevu, ka uasivi, baleta na cava? Iko cakacaka tiko vei dua, lewa na vuravura. Nona vuravura, ka kece ga e sinai kina ena mataka vinaka nikua. Karua ni ka au via tukuni yalotaka na mataka vinaka nikua, na ka e cakava na Kalou mai Kadavu. Noqu koro au susu mai kina, sega ni koro rawarawa. Praise the Lord. Ra kila vinaka ira na lako, ra raica na gauna mada ga keitou sa caka stage tu kina. Tamata vaka era vakawelewele tu ga, lako ga mai o turaga ni yavusa me veivuke vei keitou. Tiko tale ga na ganeinaki me veivuke tiko, vakavinavinakataka na Kalou. Tamata ra veitaubale wavoki tu ga, ra sega soti ni veikauwaitaka tu na ka e caka tiko. Au vakavinavinakataka matai ni bogi. Sa duri cake na talatala qase, talatala vuli. Na gauna vakaitavi kina, siga tarava na siga Lotulevu. Sotavi ira so na noqu tavale i na koro, sa ra tukuna vei au, dua na ka na kaukauwa ni vosa ni Kalou na bogi. Dua na doladola vinaka ena vunau e rogo na bogi. Au vaka sara ga, qori se kena sabolo ga. Bogi nikua iko na qai rogoca kina ko na ka dina. Praise the Lord. Bogi ni siga Lotulevu. Vakaitavi na tamata qaqa ni Kalou, bogi Lotulevu, na bogi ni siga Vakaraubuka. Au vakavinavinakataka na Kalou ni matai ni gauna meu kauta mai kina na tinaqu, yabaki 70. Ko sega ni lotu NCF. Ko tiko mai vale. Mai dabe ki tukuna vei luvequ, au via lai vakarorogo vosa ni Kalou. Sa dabe o koya vakarorogo, ra lako mai na tavalequ, ira noqu momo, ira na taciqu. Ra mai dabe, ra mai rogoca na vosa ni Kalou. Au vakavinavinakataka ni na koro oqo, veiwekani. Nona koro sa levu kina na vakawati veibiu, kakavuravura na matavuvale. Ka qai wasea o qase levu na matai ni bogi na Bible study. Ia wasea tiko o koya ni raica e rua na yalo ni dau yalewa ni sa vakaraitaka vua na Kalou. Au vakavinavinakataka ni siga Vakaraubuka, sotavi ira tale so noqu tavale sa ra tukuna vei au. Ka wasea tu o qase levu vaka ga e ilovi keda tu mai se cava. Na ka e vunau wasea tu yani ya, na ka sara ga e yaco tu na loma ni koro, veiwekani. Kavoro na matavuvale, ira na keimami taba vata. Ka kavoravora tu na nodra matavuvale. Vakawati veibiu. Dua na matetaka levu e tovo tu na noqu koro. Au vakavinavinakataka niu mai tu na loma ni soqosoqo lotu oqo, e maroroya na Kalou noqu matavuvale. E bless-taki au, dua na watiqu vinaka. Me ono noqu isolisoli vinaka. Baleta na cava? Baleta ga na veimaroroi kei na ilumu ni Kalou e tu na loma ni ministry oqo ena mataka vinaka nikua. Era sa kurabuitaka, sa tukuna na noqu momo ko tiko kina na worship center, Qase John. A tukuna o koya na setup mada ga e tu loma ni koro oqo, vaka tale tu dua na tauni lailai e tu na loma ni koro. Ia na description e cakava, e tukuna e dua Na qase ni lotu e tu mai Kadavu. Ni raica o koya na setup, ra qai matai ni gauna me ra raica kina na mataqali setup vaya. Praise the Lord. Tukuna o koya na setup mada ga e vaka tale tu e dua na tauni lailai e tu na loma ni koro. Na kena rairai vinaka. Praise the Lord. Veiwekani, it is the anointing that makes the difference. Au vakabauta na ilumu ko e tu i loma oqo, na iserau ni Kalou, ko e duidui ki na valailai ena mataka vinaka nikua. E kena ikatolu veiwekani, vei tukuni yalotaka ga na ca ni noda dau vosa becitaka se vosa vakacacataka na tamata ni Kalou. Dua na gone susu, gone ni Namalata tale ga, susu tu ga i Viti Levu. Au se qai lai sotavi koya na gauna gole ga oqo na macawa sa oti. Vata ni kea sa rogoca na ka e cakava, cakava ko dua na video clip. Me vakacacana tu kina na bula ni veiliutaki, veitaba tiko dua tale na yalewa, qai biuta tu va na Facebook. Me vakalialia tu kina na bula ni veiliutaki. Na keirau qai lai sota tiko kea, e koya e vasalewalewa. Vasalewalewa tiko na turaga oqo. Na ka qai cakava na Kalou na gauna ni vosataka kina, e beca, veibuturaka o koya e dua na tamata lumuti, e vakatura na Kalou i Viti nikua me vunautaka vakadodonu na vosa ni Kalou. Veiwekani, siga nanoa, tou sa vakavodoki koya mai na ovisa. Ko na ka e cakava, dau vasagai ira na gone lalai, vasalewalewa. Sega ni kila o koya na nona sika na nona weli na vica na gauna sa oti me biuta tu na video ya ena loma ni, va na Facebook, share-taka tu, veidredrevaki tiko ira na tamata era sarasara tu. Sega ni kila o koya sa waraki koya tu na veilewai, sa waraki koya tu na ovisa, sa waraki koya tu na lawa. Sa ra tukutuku mai o ira na veigone lalai koya e dau vakasagai ira tu. Au via mai tukuna tiko ga vei dua na kai Kadavu iko vakarorogo tiko mai. Kua ni vosataki na vakalialia na noqu qase levu. Iko mini kila dua na yere baleta nona bula. Vakaturi kina na Kalou i Viti ni Qilavu. Baleta na yava. Kacivi kedra na Kalou. Ka iko tiko na kai Kadavu iko vakarorogo sara tiko mai Viti Levu. Viti Levu se vakarorogo tiko mai valagi. Kua ni veivosa vakaveitalia, baleta au lako mai ka, dua na gone tavalequ mai na noqu koro, sa kauti kea mai na ovisa, baleta na yava, veivakabaci, veivakabaci tiko, vosa vakabaci tiko na noqu qase levu, bolei kemu na kai Kadavu, sogota nomu gusu, ko na vosa vakaveitalia. Au via bolea tale ga noda bula, keda vakarorogo tiko mai na Facebook nikua, vei keda keda da vakarorogo na vanua vinaka oqo. Tabu vakadua ni o vosataka dua na ka iko sega ni kila. Baleta keda sega ni kila na noda bula ni veiwekani, noda qase levu vata kei na Kalou na mataka vinaka nikua. Au via bolea tiko na noda bula na mataka vinaka nikua. Vakabauta na Kalou oqo, o koya e rawata na ka kece ga. Ke sa rawa ni kauti au, vakarautaka noqu vodovodo, lako i Kadavu, lesu mai, sarava na qaqalo i liga ni Kalou mai Kadavu. Au raica tale ga na ka e cakava na Kalou vei ira era veicoqa. Praise the Lord. Sa keitou vodo vata mai na noa, va na waqa. Lako tu mai baleta na cava, baleta wale ga ni sika wale ga nona weli, ni vosataka e dua na tamata e lumuti koya na Kalou. Via bolea tiko na noda bula na mataka vinaka.